Horas. Shalom Amang dan Inang dan adik-adik Naposo Mulung serta remaja yang kami kasihi di dalam Kristus. Lewat video ini kami akan menginformasikan tentang acara-acara yang akan diselenggarakan khususnya dari bidang 3, yaitu bidang pelatihan dan seminar. Tahun ini, tahun 2023, adalah tahun yang telah ditetapkan oleh HKBP sebagai tahun profesionalisme dalam penata layanan. Sehubungan dengan itu, panitia telah menyiapkan berbagai rangkaian kegiatan yang menarik untuk meningkatkan profesionalisme kita dalam pelayanan. Salah satu acara yang akan kami adakan adalah pelatihan pemusik dan song leader yang akan berlangsung pada hari Sabtu tanggal 1 Juli 2023. Di mana pelatihan ini dirancang untuk membekali para pemusik dan song leader dengan keterampilan, teknik, dan pengetahuan yang lebih baik untuk meningkatkan pelayanan mereka dalam memimpin ibadah melalui musik gereja. Selain itu akan ada pelatihan dan pembekalan guru-guru sekolah minggu pada tanggal 5 Agustus 2023. Pelatihan ini bertujuan untuk memberdayakan guru-guru sekolah minggu dengan metodologi pelajaran yang efektif dan perencanaan pelajaran yang kreatif dan juga membina pertumbuhan rohani di kalangan anak-anak. Jangan lewatkan seminar kesehatan pada tanggal 29 Juni 2023. Seminar ini akan memberikan wawasan berharga tentang menjaga gaya hidup sehat, termasuk topik seperti nutrisi, olahraga, pengelolaan stres, kesehatan mental, dan kesejahteraan secara keseluruhan, hingga penerjemah dan pelayanan. Selamat hari Minggu, mari kita seru nawanginang. Adorakso mulai ibadata, adong perubahan teknis di namarkoran non molo di acara liturgistai na perjulo amakan tata gloria baru untuk silu tikting kor NHKBP. Gabe berubah amang perjulo no kujuhu kami kor sian NHKBP. Mulai tema di Tuhan. Tapuji matuhata marhite ede nomor 200 mesa ada dohot sahat tuaya tolu. Silo
Marhiti-hiti goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Namamulus doanggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian roh di saliling nilileng na do na mangulahon lomo ni roha ni debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Nunga marpungu hami di son di ari na pinarbadiami. Say buhay mapinggol dohot rohanami. Asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai. Jalaringgas sami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangi yang tuho. Urupi mahami. Asa ho parasya kami aka ari-ari ning ulunami na podohi. Say pamasok mahami Tuhan uluan sa liling-nililing na. Puyon nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahida. Kamu masikat ni patik di minggu tasadarion iman yenet nasian ulaun apostel bidu saplonom ayat 30 sonom ma hatana. Jadi di dok nasida ma hapor siai ma Tuhan Yesus asamalua ho dohot si isini bagasmu. Ulahan manusia madok. Jadi di dok nasida ma hapor siai ma Tuhan Yesus asamalua ho dohot isini bagasmu. Ido sahatna atong rap mangido gugo mahita todo pandebata Allahu mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobar tupatik mi. Amen. Mared de mahita. Dari
madu seta nagudang itu ado pandidebata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu jolom huhilala hami. Rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubayan na hupasirepami diri nami sadarion di jolom. Sayo huparhatopot tami tung na jok-jok do hami manibil sian aka dalam munabadia songon biru-biru na lilu. Sayo unang pabali hami siya jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatian ni aka pardosa. Alai hamuban ni rohana do di halomohon roham asa mangolu. Se sama saluhu tagiduhon dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulon nami nasa sadai. Ima pangulo nami anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami. Marhite-hite panidangion dohot tagugon ni tod di porbadia. Asa tarapun situtu rohan nami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahay nasa ngapon di guarmu nabadiai. Amen. Laos tabigima baga-bagari di bata taringot Tuhan sisaan ni dosata. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga holo pasisi akka pangalasyomu songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula mahotwaw. Ayaw do si paluaho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Mared de mahida. Tatangi yang mahatani di bata nagabe turpuk epistel di parminggot saderion yang mana tersurat di Heber 5 ayat 15 sahatu onom ayat sada sahatu onom. Tajahama marespon surya di ayat na perpujan non rakmahita majahasa. Lau ma'au mulak tuingan aku pai madudukon nasida dosanai jala dilului nasida buhiku. Di bagasan hagogotan nasidai pasugoton nama mangaluluyau sian nasarohana. Beta hita asamula kita tu Jehovah. Nunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalum hita. Nunga ibana mambugangi, laos ibana manawari hita. Saya panguluon na do hita duk salpu 2 hari. Tole peluon na paheheon na hita asa mangulu hita maradopon ibana. Saya mengandam mahita, saringgas mahita mangyahi perbenotoan di Jehovah. Tujuson buha asing ari di sitong ni habibis sarna. Jala sena rodo ibana songon udan tu hita, songon udan nene nama murnohi tanoi.
Tunga hama baheno kutuho ale Efraim. Tunga hama baheno kutuho ale Juda. Aitu doson obun manogot do hadaulat muna. Jala tu doson nabur manogot natibu manaik. Baheni hubarbar nasida marhite-hite aka panurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata akan nasiam pamangaku. Gabe bisar aka uhupu songom panondang. Rap mahita berpudi. Ai lomo adoro haku mida asini roha. Asa mida pilihan. Jala lomoan mida parbinotoan di debata. Asa mida pilihan situtungon. Ido sahatna mertua doakan atau mangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amin. Mered demahita. Tidak maha porsia teison nahina tidak kon didong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu nasuhatu dosan natu mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuan ido tu hatta natumahon na bernit di panguhuman di selatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natua tu banotoru dung ditanom namulak mangolu di ari patuluhon nama naik ke surgo lau hudu tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana pema mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsia ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisaan ni dosa dohot dihatai namando mulak mangolu dosogot daging ni halak naumate dohot dihangoluan na suara sudah amin. Tapi kima ede puji-pujian marhitekor NHKBP.
Tebigima tikting nama ragam di mingguta sadario. Shalom. Hurian itu hatta. Tabegema tikting nama ragam Minggu 10 Juni 2020. Bagian na perjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu perjolo dung Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Do topik minggu hapor siomido na paduahon ho. Bagian na paduahon titing na meragam. Poin sada. Padidion na badia tu poso-poso. Di minggu sadarion tanggal 10 Juni 2020 di ibadah pukul 10 sadawib di Patupado Sakramen Padidion na badia tu 15 halak poso-poso ima sada Adriela Dea Fania Siahaan 2 Marcio Andreas Simangusong tolu Paskah Angel Aprilia Boru Sitanggang 4 Gracia Latisa Tabba 5 Deo Saguna Parasian Turnit 6 Engelis Aritonang 7 Hans Elvano Pantio Pajaitan 8 Haris Gomgom Immanuel Pajaitan Sia Helen Glory Indah Pajaitan 10 Jesslyn Meilani Gultom 10 sada Arga Josiah Hasugian 12 Tabita Rona Basa Silaban 10 tolu Maruli Abigail Tabunan 14 Clara Geona Parapat 15 Anaya Briele S. Pane 2 Kebaktian Padang Punguan Ama Huria di hari Sabtu dohot hari Minggu tanggal 10 dohot tanggal 10 Juni 2020 Punguan Ama Huria HKBP Tangerang Kota Patupahon Kebaktian Padang di Tapos Bogor nani uluhon ni Amang Pendeta Hotma P. Butar-Butar STH tolu Loba Vokal Group Parheheon Ama Distrik di hari Sabtu tanggal 17 Juni 2020 maringana di HKBP Citra Raya naing di Patupa perlombaan Vokal Group Parheheon Ama Distrik 20 Sada Banten 4 Kebaktian Padang Week 10 di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 dohot 10 Sada Juni 2020 Week 10 Patupahon Kebaktian Padang maringana di Puncak Bogor nani luhon ni situa Week 10 5 Jemaat baru Mamuka Minggu tanggal 10 Juni 2020 nunga gabe jemaat di HKBP Tangerang Kota keluarga Amang Pangihutan Immanuel Pasaribu Dot Inang Valentina Tapubolon maringana di Grand Poris Blok A 46 nomor 32 Week 10 dot NRJ 2 tolu sada onom kosong sia onom jemaat pindah Mamuka Minggu tanggal 10 Juni 2020 nunga pindah huria keluarga Amang Paul Siahaan dohot Inang Nurhaida Merpaung Rap dohot 2 yanak kona sian Week 35 tu HKBP Balige Resort Balige Distrik 10 Sada Toba Hasudutan 7 pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2020-2024 Mamuka hari Senin tanggal 12 Juni sahak rodi tanggal 30 Juni 2020 dibuka do pendaftaran perguru Makatidakkon Haporseaon tu tahun ajaran 2020-2024 tu yanakkon nanaing madohoti perguru Makatidakkon Haporseaon tahunon asa di Pasuratto Madirina tu sekretariat gereja
ditiki jam kantor, jala dibuan ma fotokopi surat terdidi, dohot surat pengantar sian situa wik. Walu, pendaftaran sidi khusus. Di patupa huriat tado, parguru maka tidakon hapersiawan khusus, turuas naung marumur 21 tahun tugijang, jala karejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran dibuka mulai Senin tanggal 12 Juni sahak rodi tanggal 30 Juni 2020 maringana di kantor gereja. Siap. Pelantikan panitia malam nada dan dana distrik 21 Banten. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 di permingguan pukul 10 sada di Patupa Huriat Tado pelantikan panitia malam nada dan dana distrik 21 Banten na niuluhon ni Praeses HKBP distrik 21 Banten ima amang pendeta Juniaster Hutauruk STH. Panitia malam nada dan dana di Pajongjong laho papungudana kewajiban distrik 21 Banten ima nalaho pelunasan gedung sopo marpikir HKBP DKI Jakarta. 10. Titing Parbogason. Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu Parbogason mangaratua Joshua Huta Barat. Anak ni Amata Togu Mardohar Huta Barat. Inang Roslina Simangunsong. Ruas ni HKBP Simorakir Resort Simorakir Distrik 2 Silidung. Dohot Orwana. Regina Susento, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota sian week 20. Boru ni Amata Odi Susento, Inang Lani Sumarni. Partupolon di Patupa na di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 di gereja HKBP Tangerang Kota. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 8 Juli 2020 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten. Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu Parbogason Erwin Sitorus. Anak ni Amata Situa Perlindungan Sitorus. Inang Kiana Borusianipar Nahinan. Ruas ni HKBP Tangerang Kota. Resort Tangerang Week 2. Dohot Orwana. Revelina Boru Situmorang. Ruas ni GKPI Lumban PA, Resort Habisaran Boru ni Amata Konang Situmorang, Inang Elsemina Boru Lubat Toruan. Partupolon di Patupa na di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 di gereja HKBP Tangerang Kota. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 di GKPI Jemaat Lumban PA Resort Habisaran. Titing Parjolo. Naing majalo pasu-pasu Parbogason Yohanes Suhendra Simangusong. Anak ni Amang Koster Simangusong, Inang Lesti Maria Sibolon. Ruas ni HKBP Pos Parmingguan Jayanti, Resort Tangerang Kota. Dohot Orwana. Fantasia Dwi Apriani Hariaja. Boru ni Amata Buha Hasiholan Hariaja Nahinan. Inang Nurlince Manalu. Ruas ni HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Partupolon di Patupa na di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 di gereja HKBP Serang. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 8 Juli 2020 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten. Titing Paduahon. Naing majalo pasu-pasu Parbogason Kris Putra Perdana Simajutak. Anak ni Amata Toga de Simajutak Nahinan. Inang Ratna Veronica Boru Pajaitan. Ruas ni HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik 8 DKI Jakarta. Dohot Orwana. Juli Sabrina Boru Pajaitan. Ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota sian week 30. Boru ni Amata Situa Tunggul Santo Pajaitan.
Inang Rusmiah Boru Simarmata. Partupolon dipatupa di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 di Gereja HKBP Tangerang Kota. Pamasu-masuon dipatupa di hari Sabtu 17 Juni 2020 di HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik Walu, DKI Jakarta. Poin pasapuluh sadahon. Pendaftaran perlombaan tahun profesionalisme. Mamuka sadarion, Minggu tanggal 10 Juni 2020 nunga dibuka pendaftaran perlombaan antarwik tahun profesionalisme saha tutiki naung ditotopon ganuk perlombaan. Tunalaho madohoti perlombani boima menghubungi amang situa Isak DP Sitorus manang inang nyonya situa J Sinaga Boru Pajahitan Sian Wik 10 2 Ruhut Parmahanion Pamisangon. Mulai sadarion Minggu 10 Juni 2020 Kristo Heri Safrijal Simamora dang dua seni HKBP Tangerang Kota ala marhasohotan naso sian pangatoyon ni Huria. 10 ucapan selamat. Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni Huria namar ulang tahun di bagasan mingguan. Anggiat ma gajang umurna hipas pamatangna jala togu haporsionna di bagasan Tuhani. Tu sude akaruas na di bagasan persahiton. Anggiat ma di laut tuhatta hahipason. Barita tabahan, barita habot niroha. Nunga jumolo marujungolu sada ama ima amang Robert bangun simajutak. Tanggal 10 Juni 2020 nama nadikon inang Boru napitupulu dohot tolu danak usia 66 tahun. Sian Wik 10 Cipondo Makmur jala dipatupa rumah duka di Sintanala. Tabuan mari tangyangta asatibu tarapul sude keluarga. Songonima titing di minggu tasadarion mula dong akan hurang takas di Panuratonon, dohot di Pajahayon, boido di Patakas tu Parhalado di Biktabe, manang tu sekretariat di gerejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasyon ni Huriatta, jala di pasu-pasu nang Parhalado dohot ruas, laho patupahon akaulau di Huria, bain sangap di Guarni tu hatta. Horas. Cor ama cantata gloria.
Mari demahite sa bukid dan nomor 452 ay sada dohot udutna laos tapasahat ma pilihan sada A sada B. Idang ina maksa
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhut na amanginang. Hata ni debata jamita di minggu parjolo dung Trinitatis. Manang hasito lusadaon ni debata. Natasurat di Evangelium Mateus bidusia ayat 10 walu sahatu ayat 26. Songonom madidok. Uju di hatahod dope hataod deng tunasida nungaro sadahalak nasangap marsob batu ibana huhut madido ipe mate boruku alai Roma ho mangapehot tangam mutu ibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Jesus rabdohot sisianna lao mangihuton ibana. Dungi tongomma adong sada boru-boru na tamanangon bulanon leleng ni 12 tahun. Naro siap pudina majama rabbu ni ulosna. Ainin narohana di bagasan. Nanggo pala ulosna hujama. Mangulu maau. Dungi humusor ma Jesus dibereng maibana laos nin nama. Pos maroham ale inang hapor siao mido na panguluhoko dungi hipasma boru-borui ola ni nasangobasi asa dung saha Jesus rodi bagas ni nasangapi di idama akka pangodasi dohot natorop oruk jadi didokma lau mahamu aidada namate si beteton namodom do jadi diparekelina sida do ibana asa dung dipalau natoropi bongot maibana ditakuk matanganna jadi mulak manguluma dak danaki dungi sarma baritai tu nasaluhuti tu nasaluati ido sahatna adong hata namaul atusan unang saitusi rohatta tapahatus majoloon ima hata di ayat 20 namadok tamanangon bulanon jadi sahid doi kuat ni sahid ima di hata Batak molo di hata Indonesia sahih ni paru puat don secara khusus penyakit pendarahan yang tidak menentu dan melebihi dari kewajaran nunga 12 tahun paru puani marsahid songoni jala tolping do ibana tu hamatean ay molo durus mudar melebihi dari wajar tolping do itu hamatean amanginang hita napungudison adong manang piga naing putihot tasian turpukon naparjolo taringot tu hapor seaon songon nang takas taboto di Heber 10 sada ayat sada hapor seaoni pos niroha doi di akka si hirimon jala pamotoan nato tu taringot tu nasoni ida ido hapor seaon jala ido namian di ngolu ni si Jairus nasangap na ginawaran na naking doho parupuan
na hurang hipasi na marsahit 12 tahun ini. Dang rap nasida dohot Jesus. Dakya di bereng nasida aha naung pinatupa. Pinamasa ni Jesus. Saleling Jesus mengajari, marjamita, memudai selama 3 tahun. Dakya diihutton na duaon. Alay di bege nasida barita. Jadi nakso di ida, alay di haporseai tohodo Jesus. Napatupahon akka tadda halongangan. Napamalum akka sahit napangulu akka namate. Dohot hobbartu akka nasinurirakon ni akka panurirang, ia Jesusi anak ni debatadoi. Manang Mesias ni debata. Amang inang hita na pumudison, dung diboto baritai na mamolus Jesus, adong do usaha na sida madapoton, mangalului, asa haporseaw ni hape, dang so manang dang so marniula, tapi proaktif mangula do haporseaw ni. Dung dibege si Jairus nasangapi taringot tu Jesus anak ni debata na panguluhon namate di simate borunai sa sitong na dia berduka. Dang bui bemeret ibana ni asyani. Alay ubalga do haporseaw tu Jesus ditarikod do tilahanay namatenay mangalului Jesus. Ay di boto ibana holan marhite Jesus do. Boy taruli apul-apul. Jalan marhite Jesus do. Waso ni debata di bagasan Kristus do. Adong hanguluan. Molo hira di ayat parujung naking na pinageser manang pinalaw ni Jesus siya jabui akan natorop na mangodasi mangoddas pahita boto na manginang molo parsilidung di boto di mangoddas molo dito badang apalahu boto di porsea alay mangodasi somalna molo adong namodding molo na tua-tua do dihaliangi don jong-jong mangodasi olo marhajingjang dungi tangan na say mga hutua tu ibana itu molo naung sari saurmatua alay molo namate makar tilaha mate doli-doli anak boru tongdo diodasi dang dihaliangi holat tangan na do dibaen say arah telapak tangan arah kepada yang meninggal lapatan na dak si buatot tua sianon say maon holanon aydang tinggan parmatena atar songonima pangoddas na dijabu ni si Jairus mangoddasi borunai naung matei alay holad disuruh Jesus lau mahamu sianon aydang namate si beteton na mangulu doin na iparekeli totu harong doin na martata manang mekkel suping soal na mekkel mana toropi buido ditapsir hon ekkel na sidai ay sido doli-doli on dido namudum hape nganiot dasa somarhosa be ngana niya liling na dung mate dilului Jesus adong do proses waktu ni totu nga jogal be alay dok namudum
molo di akka nasoporsea di Jesus, patupa akka tadda halongangan, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, boido halak nasongoni maparekeli. Jalan na porsea tu Jesus pe di parekeli. Adong don nama biati. Ekkel mangejek dan ekkel lasniroha. Tapi hirana mangejek na mangihutton dohot na naing patupa halongangani ima Tuhan Yesus. Akana soporsea di parekeli diejek Jesusi alai anggo na porsea ditadikot tilahana dilului Jesus. Akana soporsea mangodasi alai anggo akana porsea dihanaputi roh tu Jesus. Ay marhite Jesus do dapot haluaon. Marhite Jesus do dapot apul-apul. Marhite Jesus do dapot hangoluan. Haheheo. Asa namate di bagasat Tuhani nang di haporseot tasahat tutikyon dang tabahed di silangna di soddo mate si Polan. Allah haporseot itu adalah iman. Asa ise akka keluargata todokta nang jumolo di silangnai di suraton di soddo maradian. Dos do itu nanidok ni Jesus na porsea dan namate si beteton namudom doi namaradiad doi namangulod doi ditikina hatop manang lebat, tapi kita meyakini debatari bagasan Yesus Kristus ro pahehehon akka namate. Namate di bagasat Tuhani hehe Tuhan uluan. Namate so porsea di debata di bagasan Yesus Kristus hehe Tuhan matean salilingna. Imaha porseao. Jalaido na mangula di ngolu ni nasangapi si Jairusi. Dang didodoni habot ni roha, lungun ni roha, ibana, tongdo tiur pikiranna mangalualu madopakon mangalului debata. Marhite ha porsiaonna. Ido baina didok namate do borukku. Apehom matangammu asa mangulu ibana. Jadi sangat bertolak belakang natilahaud dohok namangodasi i. Namangodasi mekel suping tidak masuk akal dia disebut yang tidur alai anggo amongna. Madok tu Yesus apehom matangammu asa mangulu ibana. Jadi hapor seoni akamanginang diturpukon ikom mangula. Dang pasif, dakso. Mono tu pertanyaan ta minggu naroon. Robe mahita tu pertanyaan. Mardomu di pertanyaan adong dibuat di si semacam penilaian. Dang penilaian soal na porseado naroi marangdang. Anggo soal idang adong hak ni. Wik manang panitia menilai alai tentang kehadiran jumlah kakak tuna hadir wahado persentasena manogunogu. Ternyata di minggu pertama Juni dogu modang naroto pertanyaan siang sebelum-sebelumnya anggiak matu tiki narang ro lam kudang nanaing dohonon ha porseaon dang buy holan porsea sabing alai ikom mangula do ikor ringgas rotu pertanyaan manangihon hatani debata ringgas mangalului debata di bagasan Kristus marhite namar minggu songonon ido na porsea dang laos so sabing dungi di
jamita tumingkunan ng roh, iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Dang buhay holak ka por siyaw sabing, alay dang adong pangulon. Romar minggu tu gareja, ditangi hokkata ni debata, martangi yang ibana, dungi haruar gareja, mulak tu jabu, dang dipakulingi amatay. Itu, dakka porseaon yang berbuat itu. Ha porseaon nasitong, Tuhan Yesus mengajarkan, tanyak komusum, pakulingi, jangan ada dendam. Ido namar parbue, ido namar niula. Haporseaon, dang so sabing, adong aksi, adong perbuatan, adong pangulaon, dakkolan hata au porsea. Alay haporseaoni, mangulahon nanidok ni debata. Nanidok ni Tuhata Yesus Kristus. Haholongi dong ami do dirim. Manang haporseaon na sitong dang holan martangi yang sabing. Mangido tu debata. Alay iba na si partani yang isa diri pe. Dang mangulahon lomo ni roha ni debata. Tarsongon contoh nakingani. Masih pakulingap pedang. Adong si sarihonoton buido ibana mangurupi dang adong pampahenan. Ape di dok Tuhatta do nasa nabi nahem muna tuaka anggiku akan ame meton na tuau doi dibahek kamu. Iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Di tema tahun profesionalisme HKBP 2020 diodol hoddo mardonga biar dohot lomos niroha ulahok kamuma haluau muna ulahon. Jadi di huriatta ngata bereng di wartatai adong doaka kegiatan-kegiatan dohok gudang anon sipatu paotta tadani naporsea kita harus melakukan, mengikuti akka kegiatan-kegiatan ini, laho pahehehon haporseotta, asa unang gamang, unang kaku, tapi berbuat. Marhite akka kegiatan-kegiatan di bagasat taonon, tarida dohita, ise dohita sasitong. Diadopan di debata. Salah satu contoh, tiap tahun kita berbuat pesta gotilon, pesta gotilon, las di pasada di pesta puncak ni tahun ini. Tarida do siapa bahenata, apakah kita berbuat atau tidak? Jalahita do maboto manuhat, mampu do hita manangdang. Alania kamanginang, mangulu mahaporsyauta, jala mangula. Ay marhite haporseaon na mangulu, na marniula, na marpabahenan, ido panguluhon, ido pamalupon. Songon inata na marsahit na kingani, sabutul na gudang do usaha di bahen ibana, apalagi maradopok kalak Jahudi, tokka do jonok parupuan tubawa. Apalagi tutuhatta Yesus. Jadi saya songon nalipas sidik-sidik kasisian na do unang jonok parupuan tu Yesusi. Alay tentu usaha di bahen parupuan na marsahit 12 tahun on. Buhado asaboy nang guapala rabu ni ulos ni Yesusi hujama. Tentu masuk mangajak madungdung ulos ni Yesusi namaol deh. Berjuang do iban. Lapatan na haporseoni perjuangan do. Dang saripe majalo. Tapi porsea
jala mangulang. Molo di pertanyaan nasalpu na di hari Selasa Rabui hala Israel mardosa madadok pod debata gabe ditinggal hod debata na sida lao debata ditadikon aha mana masa susah gaur mana sida masih haratam mana sida tangis mana sida dungi sadar nautung do bertobat na sida hola 2 hari dibaluti akka arsak na sidai ari patuluhon malum na sida marlas ni roha. Jadi molo tarsor hita akamanginang mardosa songon nadi epistelta nadi Hosea nakingani hatop introspeksi bereng nang holangdo siat debata manangdang molo di episteli di do bangsa Israel melacurkan diri dengan Baal di paru pamahod do debata panguli bangsa Israel oroan debata do marmudu paluahon siam misir sahat tu tano kanan alai dung di tano kanan ditarikon debata na marmudu nasida disobba gana-ganaan, disobba Baal. Diguare mana sida marmainanon taringot tu iman hapor siao. Ujungnya ditarikot debata na sida. Dung ditarikon aha mana masa anggu bubar manang sitaonon hapor suhod do na masa. Songonido nang diturpukon dang buido honon au bangso ni debata songon Israel au sihuton Kristus au Kristen HP Israel kami adalah orang bangsa Allah bangso ni debata Israel na pinili ni debata alay manobba gana-ganaan dang sa urdot hapor siaon doho ulaon na ditarikot debatado akka rumang ni pangalaho na songoni nakita pihak kamang inang hita napungudison ikok kibuldo hapor siaota bulat maka porsiai debata dohot mangulahon akka parsuronna aha na sinuru ni debata ulota ulahon unang ragu gari parupuani holak kujama peulos naon malum doau. Nah itu, jadi itu banda dia si Yesus inatai hapor siau mido na palua hokko, na pangolu hokko. Nah itu, jadi imanlah yang menghidupkan ima hapor siau na pangoluhon, hapor siau na mangula. Dihamu amanginang hita na pengudison secara khusus tu natoras ni nanang tardidi 15 halak nakin. Bohado dak danakon asa gabe na porsea dan berbuat sesuai dengan iman. Lumeleng do dak danakon marsaur dohot hamu. Jadi songo dia topanion, songo dia ma ngolunios sogut manang gabe na asa na porsea ibana itu tergantung kepada orang tuanya. Boy dodang dibereng nasida Jesusi marumah kojol manuaeng. Alai molo saya tak ajar hoddo hatani de mata tamemehon tu nasida totu sai martubur dei di bagasan ngoluna ise do Jesusi. Molo ta ajar hotu akaya nakotai ia si hutto Jesus na burju na lambok parasi na seret marroha pasti do i ngoluna ido tiruanna alai molo holan tahatahod do meme poda tu nasida dang dibereng nasida songo dia perbuatan ni natorasna hobar tu na niajar honna tu ibana
dang masuk akal na asa amang inang ajarhon hatani de bata tu ianak kotai mulai sian si haete konna jala pataridahon pabbahenammu hobbar tu hatani de bata asabui ditiru aidak danak pada umumnya dia melihat dan mendengar molo aha dibereng diulahon na torasna ido tiruonna aha dihatahon na torasna ido peoponna gabe ima bibit dingoluna dung magodang ibana hobbartu nata suattonido parbuena dang mungkin eme tasuan at tajau parbuena dang mungkin alani amang inang natoras ni naik terdidi suatton mahata ni debata asa marhitei adong haporsiao dinasida jala patarida huma marhite pabbahenam mutu nasida akan adengkan na hinalomohon ni debata asa itong ditiru nasida berbuat sesuai dengan iman mono dibereng donatoras nai ringgas marminggu ringgas primar minggu dibereng martangiang ringgas primar tangiang dibereng dame ama dohot ina ditongan bagasna pasti dia mencontoh itu alani amang inang ulau ninatoras dang holan mabuan danak terdidi tak ajari do danak sekolah minggu di huriat tahun sahali saminggu do hami pajupang manang guru sekolah minggu do nasida anggo tiap hari hamuna do alani nama ngurupi natoras do huria laho pada sipon haporsiaonna parangena tulomo nerohani de bata maka porsiai de bata di bagasan Yesus Kristus dan gabe guru sekolah minggu na ta andalhon sabing na pokok na usuru mayana kok kumar minggu na pasti na porsiai yan non dao nagumudang danak makangoluhon parange dohot rumang ni haporsiaon na sian natoras na do alaniak amang inang unang lebahamu tidak danakon menurut pasahat nasida anon tanggung jawab mudo dak danakon sahat tu na matoras haporsiaon na ate nangate amang dihamu akamang inang hita na pumudison om mahata ni debata dihita maka porsiai debata di bagasan ngolutta marhite pabbahenan marhite berbuat dan so ha porsiau ni alai ikut tarida do sian akka ulaut tabe dului ma debata asa jupangmu dungi pakulingi ma marhite tangyangmu patedik masudi ahanarikot dingolu saina pasu-pasuon ni dematado naso mungkin didok rohatta molo tikina debata mangalehon lehonon nado naso mungkin bahkan si parekelo dinatorop namate gabe mangulu alai mangulu do alaniaha haporsiao nido na paduahon haporsiao nido na panguluhon amen martangiang mahita mauliate matuhan taruli hami di hatam pasu-pasu mai gabe ngulu nami nasa hatam naung hutangi hok kami ima mabuak kami tu nama kaporsiai ho nakso huida hami halongangan nabi nahemu uzui alaihu haporsiai hami sahatu tikyon mangula doho patupa akka halongangan di ngulu nami lumobi madi akka na porsea ale Tuhan tuhodo hami maporus hodo hu pangasahok kami pangalu-aluan nami sai apehom matangammu naguk pasu-pasui tu hami be
asa taruli hanguluak kami nuaeng nang sugut. Asa taruli hamalumok kami sian napasorat kami, alani arsak alani akapasahito. Ai ganuk naporsea, naro mangido pangurupion tuho sian nasaroha, sian nasagugu, ido nataruli pasu-pasu. Ale Tuhan pasu-pasu makuriamon, HKBP Tangerang Kota, na met rodi na magodang, saitod di mima, mamasu-masu daging dohot tod dinami. Khususna dana si pasahaton nami tuho 15 halak sadarion marhite pandidioni. Ain manasida gabe si ihut toko. Patau jala pargugoy mana torasna. Sikakmu marmudu nasida mangajari asa hobar tulomo ni roham parange ni akayanak konamion tu tiki nanengro. Ale Tuhan hutangnya kok kami di bagasan Arion adongdo ruas ni huriang naung sumulo marujung ngulu. Apuli masude keluarga na tinarikon na. Sai homa Tuhan manukoli mangalehon apul-apul na sumurungi asa toktong nasida marpos ni roha asa masijuluani pehami sian hasyanganon alay pajupang dohami sugut ay ganuk na porsea diho panguluom mudoy. Ido na huhirip pami, asa hamateani dada persirangan saliling nai. Alay dalad doi pakiteam, tu inganan na pinaraden, diak ka na porsea diho. Ale Tuhan urasi mahami siyan nasa dosa nami, asa talup hami hasahatan ni akka pasu-pasung. Di bagasan Yesus Kristus martanyak kami. Amin. Maredde mahita huhut papungupilian. Dia
Tauduti macarata tu acara padidion nabadia tu aka yana kota poso-poso dope alani mangarade manatoras diabing ma aka danak sididioni unang biopungna mangabing dibay mapakyan na nabotari jala sahat tu na haruar mingguan non selesai ibadahta tong maabik kamu nakpe manggujali manang tangis ate memang songonido penasida napola maila hamu molo tangisan non noeng masuk mahita tu acarata maret de mahita nomor 147 ayat sada piterjongjong ma natoras ni nanang terdidi. Martangiang mahita alia manami na di banu aginjang narodo hami tujulum mabuan akada pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat danak si didionon tangi kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingok ma. Saidong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot mididi dapotak kanguluan alai naso porsea hona uhum sogot tangi hokkamuma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus adong maakka nama buat danak tutuhan Yesus asa di jama alai di picang akasisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luat camu ma akadak dana kiro tuau unang orai hamu nasida aidi akasi songonido harajaon ni debata natutudo na hudokot tu hamu manang ise pe anggo sosongo danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong dihamu natoras ni danak si didionon hati dako kamu majolo hapor seau munai rak mahamu madok
Saya hira nate pal hulala soare, hira saya bulatu saddo soare, saya bulatu son sonna alai amang inang dah molos sutakas tingot tamu hata hapor siawni guru hok kamu mai idu ajar honot tatu yang akot tayete. Atong alusi hamuma hata nahusukut tonon. Parjolo di pangido hamu noaing di dion akada danakot tu bagasan ni na hina porsea amuna dok hamuma alusna napaduahon beha naolo do hamuma mudaya nakomunaon asa diboto jala diihutton nasida hatani debata dok hamuma alusna napatuluhon parpudi naolo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus dok hamuma alusmuna atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma hamu hobartu naung taaturhon tujulu. Ale Pasca Angel Aprilia Boru Sitanggang Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni tod di parbadia amin diramoti Tuhan debata maho di haba bongok montu harajau ni debata ola nion rodi saleleng ni lelengna amin. Ale Jesslyn Meilani Gultom Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni tod di parbadia amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo mon tu harajau ni debata olak nion rodi saleleng ni lelengna amin. Ale Maruli Abigail Tabunan Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni tod di parbadia amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok mon tu harajau ni debata olak nion rodi saleleng ni lelengna amin.
Ale Arga Josia Hasugian. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongokmon tu harajau ni debata olak nion. Rodi saliling nililing na. Amin. Ale Marcio Andreas Simangucong. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongokmon tu harajau ni debata. Olak nion rodi saliling ni leleng na. Amin. Ale Deo Saguna Parasian Turnip. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bomokmon tu harajaon na olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Ale Gracia Latisa Tabba. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongokmon tu harajan debata olak nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Adriela, Dea Fania. Mudo mi mana teh? Ale Adriela Dea Fania Siahaan. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongokmon tu harajaon ni debata olak nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Angelis Aritonang. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin.
Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajaon ni debata ola nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Anaya Brielle Sitorus Pane Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di haba bongok montu harajau ni debata olak nyon rodi saliling dililingna. Amin. Tabita. Ale Tabita Ro Nabasa Silaban. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goar ni tod di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajau ni debata ola nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Hans Elpano Pantio Pajaitan. Udi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajau ni debata ola nion rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale Helen Glory Indah Panjaitan. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajau ni debata ola nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Tabuat di tangyakta amanginang nama balu inangon dan aku tulu satahun nasal puma balu jadi odo petar didi nak syukur rohat tadi dia doa mongna ngajumulu borhat satahun nasal pui Ale Haris Gonggom Immanuel Pajaitan. Hudi di mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohot tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajau ni debata
olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Ale Clara Geona Parapat Hudidi mahotu bagasan koarni de bata ama. Dohotu bagasan koarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho di habobong mon Tuhan rajau ni de bata. Ola nion rodi saliling nililingna. Amin. Jongjong mamuse natoras ni na baru tardidi. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada danakot tuho. Jana di jakokodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaleleng nilelengna. Asi maroham doho di akka natoras nidak danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manogunogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Marede mahita laus jongjong mahita saluhukna. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaommu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadariok kanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan.
palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakkon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Dirancang untuk membekali para pemusik dan songwriter dengan keterampilan, teknik, dan pengetahuan yang lebih baik untuk meningkatkan pelayanan mereka dalam memimpin ibadah melalui musik. Selain itu akan ada pelatihan dan pembekalan guru kelas minggu pada tanggal 5 Agustus 2023. Pelatihan ini memberdayakan guru kelas minggu dengan metode pembelajaran yang efektif dengan pandangan kreatif dan juga membina pertumbuhan moral dari anak-anak. Yang berisi olahraga, pengelolaan stres, kesehatan mental, dan kesejahteraan secara keseluruhan, sehingga anggota jemaat dan pelayan dapat melayani dengan energik dengan stamina tubuh yang baik. Sebagai informasi tambahan, khusus untuk seminar kesehatan, peserta akan dikenakan biaya sebesar Rp50.000 per orang. Dengan biaya tersebut, peserta akan mendapatkan sertifikat seminar, cek kesehatan gratis, snack, dan makan siang. Bersamaan dengan kegiatan seminar kesehatan, juga akan dilakukan kegiatan sosial, yaitu donor darah. Jika ada amang, inang, dan adik-adik Nakoso Bulung yang ingin ikut donor darah tapi tidak ingin ikut seminar, dipersilakan. Link seminar dan donor darah akan kami share melalui Situa Week masing-masing. Bagi generasi muda dan remaja cinta HKBP, kami memiliki acara khusus untuk kalian, yaitu Seminar Generasi Muda Cinta HKBP yang akan dilaksanakan pada tanggal 15 Juli 2023, yang bertujuan untuk menginspirasi dan membekali para pemuda dan remaja dengan iman yang kuat, serta jiwa keterampilan dan juga semangat melayani di dalam gereja dan masyarakat yang luas. Terakhir, ada sesi pembekalan Parhalado dan keluarga yang akan dilaksanakan pada 26 Agustus tahun 2023. Sesi ini disiapkan khusus untuk para Parhalado kita dan keluarga untuk memperkuat pelayanan mereka dan membangun dinamika keluarga yang saling mendukung dalam pelayanan. Sampai jumpa dalam pelatihan dan seminar yang akan kita laksanakan. Semoga acara-acara ini dapat memberikan manfaat yang besar bagi pelayanan kita semua. Tuhan memberkati. Shalom.
Horas, Shalom Amang dan Inang dan adik-adik Naposo Bulung serta remaja yang kami kasihi di dalam Kristus. Lewat video ini kami akan menginformasikan tentang acara-acara yang akan diselenggarakan khususnya dari bidang 3, yaitu bidang pelatihan dan seminar. Tahun ini, tahun 2023, adalah tahun yang telah ditetapkan oleh HKBP sebagai tahun profesionalisme dalam penata layanan. Sehubungan dengan itu, panitia telah menyiapkan berbagai rangkaian kegiatan yang menarik untuk meningkatkan profesionalisme kita dalam pelayanan. Salah satu acara yang akan kami adakan adalah pelatihan pemusik dan song leader